baru mo ta naman ka. Quanto? Lesson. ¿Cuántos te? Anak? Mayroon siya 800 na. Bien caro magayot. Bien caro? Bien. Perting... Perting mahal naman. Caro, mahal. Caro. Bien caro man Bien gayon? caro magayot. Bien caro, mahal. Okay. Bien caro. Compra yo. Cosa man. Cosa? Malong. Tiene ustedes malong? Tiene ustedes malong? Pila ning malong? Wah! Malit na me! Magkumpra. Magkumpra yo. Magkumpra na ka. Magkumpra. Ayaw nga, pinampay ka. Kumpra yo. Kumpra yo. Magkumpra na ta. Kumpra yo. Ay, disgrasya na sa- Kumpra yo contigo. Awan sa mali. Kumpra yo. Kumpra yo contigo. Kumpra yo Papalit ko contigo. sa imo. Unta man ang contigo pa ikaw? Ikaw. Contigo. Ano pa nang? Kuan pa? Lisa, por qué? Ngano? Porque ano? Okay. Porque Compra man, yo ano man. Conmigo. Ay, compra conmigo Compra Contigo. conmigo. Kuan. Compra conmigo chinelas. chinelas. Compra Palitigo, conmigo chinelas. chinelas. Okay. Compra conmigo. Compra chinelas. Palitigo, chinelas. Conmigo, ikaw man. Conmigo. Ang contigo ako sa Ila. Contigo, dili. Contigo, sa ila. sa ila. Cosa man dito, contigo, contigo, yabla si Kuan, sa imo. Ay, umay abla pa. Pangutana. Pangutana abla. Okay. Kana ba dyan ako uno man ang Ay, pangutana. Isulti ba? Oh, isulti, abla. Abla kunili. Ingna siya. Kolele? Konili. Konele. Abla konele. Abla kunili. Sulti. Sila. Pangutana siya. Oh, pangutan ako. Abla konele. Pangutan asi. Okay. Di, kung yung abla kunili, ingna siya. Aw ingna si Abla, o abla. ila. Lumayo ka na, abla, kumigo, abla kumigo. Abla Ingnon ka. Ingnon. Abla kumigo. Kasi ko sa leya saka. Ina ko, kung sa iyang ikuha. Gikuha saka. Oh. Kuha saka. Saka, kuha Kuha saka. saka.